se desilo? Hladno mi je, ne mogu da se opustim uopšte. Toliko mi je hladno. Otvori oči, dobro. Što si dikala toliko? Volim. Amin. A? Tresla si se puno. Aj polako, moram vas budim da ne upadate u trans. Šta si osjećala ti? Nisam ništa osjećala, sam vidjela neku svjetlost, neku sliku što sam nije mogla spojiti nikako. Što si se tresla, ne znaš? Spavala si. Si osjetila toplo? Malo, da. Zato si i pala. Puno si osjetila. Neka zavlada mir, ljubav i blagostanje. Šta se desilo kod tebe sad? Šta si vidjela? Kad ste radili, vidjela sam. Uspavala si se? Uspavala sam se i vidjela sam kao jedno brdo, stijena jedna velika. Vidjela sam Majku Bogorecu, vidjela sam na brdu jedna mala crkvica, vidjela sam vas kao držite jedno veliko drvo i gledate me i poslije jedan plamen iz toga drveta izbija. Kako je drvo bilo? Kao štapljete? Debeo štap. Iz njega izlazi plamen? Da. Čiji si vidjela lik? Isusov. Kako izgleda? Lijepo, dugom kosom, blaženi. Šta si osjećala u toku energije? Osjećala sam treperenje, veliku temperaturu u čitavom tijelu i kako me grlio, ko da imao krilja. Sa kriljima me u naručju uzimao, držao me. Šta ima da poručiš ljudima? Nek dođu svi koji imaju tegobe. Amin. I vidjela sam tebe iza njega, iza Isusa stojiš i gledaš kako on mene leči, kako on mene grli i daje mi svu ljubav. Kako sam ja izgledao? U bijelom si bio, lijepo, zadovoljan i sretan što to čini Isus sa mnom.